Bon, resesion, bann malediksion kriz ekonomik ek sosial dan lekel nou pe plonze zordi dan Moris ek lor nivo lemond, pou mwa, li pa akoz lapandemi. Setadir, lapandemi pa lakoz de sa sitiasion la. Sa sistem neoliberal dan lekel nou pe persiste la, ti pe deza donn bann sign ki li pe devir anba lao avan lapandemi. Lapandemi, li napa lakoz de lakriz, li sinpleman detonater e dife ki'nn vini pou akseler lakriz. Donk, li pa vre pou dir ki tou ti bon avan, zis par malsans lapandemi inn vini ki finn modi nou. Le problem, se ki si pa ti ena lapandemi, ti ena, par exanp, leklatman konfli Lirak ek Lamerik dan sa sirkonstans la, nou ti pou preske ti pou al dan mem sime ki lapandemi finn anplifie. Ofet, se bann kontradiksion intern sa sistem neoliberal la ki finn amenn nou kot nou ete. E lapandemi, li, li finn anplifie sa. Me enn zafer ki bizin note, se ki lapandemi, li enn fakter ki'nn revel boukou kiksoz. Vedir, li inn amenn enn rol revelater, dan lesans ki li'nn fer mont alasirfas bann verite vre, ki sistem la koupab, sistem la frazil, li pa apropriye, enn sistem bankal ki pe zis galoup deryer lapandemi san kapav prevenir lapandemi. E si nou kontigne ek mem sistem, Maneesh Gobin ti dir li, si nou kontigne, nou pa sanz lalwa, nou pou dan presipis. Me si nou kontigne ek mem sistem, nou kontigne al dan mem direksion, kot nou pe ale la, abe, klas travayer so bann aki, klas travayer an zeneral, lamazorite lapopilasion, zot pou dan sa presipis ki Attorney General finn koze la. Ena enn sitiasion kler lor nivo lemond dan lekel Moris osi inplike, ena le fenomenn de lamondializasion. Me le fenomenn mondializasion, li ve dir kwa? Dan enn fason sinp, li egal sinpleman a sa lekours a maksimalizasion profi, lintere profi, lintere individiel, bann anplwayer, bann firm miltinasional, etsetera. E ou ena enn sitiasion dan lemond zordi, ou pa kapav dir si pa firm la, li dan enn kwin lemond, e travayer dan lot kwin lemond. Zordi, kan ou koz Nike, Adidas, ouswa tou bann gran mark, ou pou trouve ki kat kwin lemond prodwir Adidas, prodwir Nike, e ki fer galoup kat kwin lemond pou al sers mindev bon marse, explwatasion a outrans, pou ki, koumadir, bann firm benefisie. Zordi, dan sa prosesis mondializasion la, a outrans la, kot ena sa sitiasion dexplwatasion, kouma mo abitie dir, a outrans, sa sistem la, zordi, li apandan ek pandemi. So kriz, so bann kontradiksion intern pe pous li ver leklatman. E, biensir, dan sa sitiasion kot nou ete la, nou kapav gagn aksantiasion bann santiman sovinis ek bann santiman nasionalis, kot dimoun, kot bann pwisans, ouswa bann seksion popiler, ouswa tom dan bann santiman nasionalis ou sovinis. E osi, sa sistem la, lager, konfli zeostratezik, konfli ant bann siperpwisans, menas leklatman enn lager nikleer, tousala dan zenn sa sistem la. E nou pe asiz dan sa sitiasion kot nou ete la, lor enn bwat dinamit. Lor enn bwat dinamit. E le problem, seki arive, si pena enn viraz, laklas popiler an zeneral dan Moris e lor nivo lemond pou asiz lor boukou dife. Nou get lor nivo lokal. Lotorite finn swazir li osi isi. Ek mem paradigm, ek mem sime anler. Sinpleman, ena bann mezir dan kad sa sistem la mem, al dan direksion ki ti pe ale, e inpoz de trwa mezir ki sipoze pou vinn regle problem kot ete. Abe, sa sistem la, si kouma nou pran depi dernie 30, 40 bann ane, tou gouvernman siksesif ki finn pase, tou minis finans ki, kouma dir, finn pas dan gouvernman, pandan 40 bann ane, zot inn tir tax lor konpagni a enn to de 65%, pou zordi vinn enn flat rate de 15%. Kan tax pa rantre, landetman grosi. Landetman grosi. E le problem, letan zot ti pe tir tax, letan zot ti pe tir tax pou fer li vinn enn flat rate, se ki zot ti bizin enn politik de hire and fire, enn politik de tir drwa travayer pou kapav kontigne mintenir sistem la. E nou pou remarke, li pa enn sekre pou personn, pandan peryod krwasans, bann salarie finn peye. E zot inn pey bann tribi lour. E zordi, dan kriz, li pe al pey 10 fwa plis. Donk, travayer finalman ek sa sistem la, li dan enn sitiasion. Pil fas, pil li kogne, fas li mari azenou. Donk, ena enn gro problem d'apovrisman de la popilasion, e nou pa pe trouve bann mezir ki pe amene, lefet ki pa'nn sanz paradigm, et cetera, nou pa trouve ki pou ena enn ekite, ki pou ena enn lekilib, ki pou ena enn partaz. Pou ki nou kapav sorti dan dife kot nou ete, bizin enn sanzman paradigm. Bizin ena enn politik ki kapav amenn distribision rises, ouswa anplas tir dan pos travayer pou anrisi enn ti pogne bann nanti. Bizin enn tranzision sosial ver enn vizion pou enn sosiete pli zis, kot met lekonomi o servis di sosial, kot met lanfaz lor sekirite alimanter, kot met lanfaz lor lotosifizans, lor prodiksion lokal. Ena boukou bann lafors, bann lafors sindikal, bann lafors progresis, bann lafors progresis ki inn propoz enn paradigm ki, kouma dir, kapav amenn sa asenisman la. La, dan Defi, de zour de sela, mo'nn lir, par exanp, enn kamarad Nalini Burns, sink lax ki li prezante pou nou al enn tipe dan sa direksion la. Donk, le problem, sa ki pe arive, se ki gouvernman la inn dir, inn fer enn deklarasion solanel ki li ena enn politik pou protez lanplwa, politik la, li enn politik kontrer. Nou'nn trouv la, zordi zour, yer lor lagazet, nou'nn trouv deklarasion administrater dan Air Mauritius pou kraze, pou lisansie 50%, pou met deor 50%, pou kas tou collective agreement, pou kas tou memorandum of understanding. Nou'nn trouv osi dan New Mauritius Hotel, deklarasion misie Gilbert Spitalier Noël. Sa ki'nn gagne ziska ler ek sa de lalwa la, dan lintere Mauritius Hotels, abe zot pe dimann ankor, zot pe dimann pou diminie saler 50%. Donk, ena masak dan ler. Le problem, se ki, kan ou plis done, klas kapitalis, bann anplwayer gagn plis lapeti. E zot pou plis inpoze pou ki travayer plis azenou. E le problem ek sa de lezislasion la, lamazorite dimoun, pa zis plonze, lamazorite dimoun pou kouloute lor lakrwa ek doub koulou. E Moris, finalman, pe plonz dan enn sitiasion lamerd ki Business Mauritius finn fabrike.